Malawi Brief. Tsopano ndi nthawi ya nkhani madzulo pa TTV lero pa 18 December 2025. Munkhani yathu yamba bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe lakana pempho la oyimira chipani cha Democratic Progressive komanso chipani cha UTM amene amafuna kuti bwaloli ligamule kuti chisankho cha phungu wa dera la Ngwenya mu mzinda wa Lilongwe chichitikenso pakuti iwo amanena kuti sichidachitike. Awiriwa amene ndi a Edward Makaiko Mvoliwa a chipani cha Democratic Progressive ndi a Loveness Gondwe a UTM amafunanso kuti bwaloli lilamule bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission kuti lichititsenso chisankhochi. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Odandaulawa adauza bwaloli kuti pa chisankhochi padali zotsamutsa zambiri kuphatikiza kuti padali mabokosi omasula onyamulira mavoti, kudali zipolowe pa chisankhocho komanso kuti amene adapambana pa chisankhocho anasetembo adakondweredwa pamene adali ndoyang'anira chisankho ambiri kusiyana ndi momwe malamulo amanenera. Anthuwa anati izi zidasokoneza chisankhocho ndipo kudali kuyenera kuti chisankho chichitikenso, koma popereka chigamulo chake mu mzinda wa Lilongwe wogamula milandu amzonde mvula wati odandaulawa sanabweretsa umboni wokwanira kuti mderalo muchitikenso chisankho, ndipo bungwe la MEC lidathana ndi madandaulo a anthuwa lisadaulutse zotsatira za chisankhocho. Amvula anati mwa zina anthuwa amayenera kubweretsa umboni wakanema ovomerezeka ndi malamulo a dziko lino kuti aonetse momwe zina mwa zifukwa zimene iwo amafotokoza zidakhalira. Achimwemwe Sikwese ndi oyimira odandaulawa. Apota angowerenga tikalekani nthawi kuiona perfected judgment yoti yalembedwa kuno bwino tiunika ndi titenga tikale pansi ndi ma petition odandaula amene amadandaula Dr. Mvoliwa ndi a Loveness Gondwe tikakhala pansi titenga ndondomeko yoyenera malinga ndi malamulo amene amakonzera. Bungwe la MEC lidati oyimira chipani cha MCP pa chisankhochi anasetembo ndi amene adapambana ndipo watsatirawo adali Mvoliwa ndi Gondwe. Bungwe la Women Lawyers Association of Malawi laphunzitsa amayi oyimira vanthu pa milandu za malamulo komanso ukadaulo wa milandu ya mbanja. Oweruza milandu ya mtunduwu ku bwalo lalikulu a Jean Kaira wati maphunzirowa akonzekeretsa amayiwa kupereka thandizo loyenera pa milandu. Veronica Kafumpe ali zambiri. Malinga ndi mmodzi wa akuluakulu a bungweli Hazel Miseleni, maphunzirowa anakonzedwa kuti alimbikitse kufanana pakati pa amuna ndi akazi mabwalo a milandu. Choncho amapereka zoyenera komanso malamulo onse ofunika kuti athe kuyendetsa bwino milandu yovuta ya m'mabanja. Zathu amapanga milandu yokhudza zinthu za mbanja kwambiri. Ndipo pachifukwa chimene chichi tinachiona kuti mwina ndichofunikira kuti tonse tikhale pamodzi, tiphunzirenso ngati tabwerera ku skulu kuti makesa wati mayendesa bwanji, komanso tipeze njira zingapo tiuzane njira zomwe tingapange kuti tikhale ngati tikupititsa maufulu azimayi mbanja patsogolo. Poyankhula pa maphunzirowa, oweruza milandu ku bwalo lalikulu la High Court ku gawo loona za mabanja ndi katundu a Jean Kaira anatsindika kuti mpofunika kuti maloya adzikonzekera bwino ndi kumvetsetsa bwino malamulo komanso kukhala ndi umboni wokwanira othandiza anthu amene akuwayimira. Akaira ananenanso kuti malamulo amapereka njira zambiri zothandizira maloya, choncho pamafunika kulimbikira kuti apeze njira zoyenerazo zothetsera milandu. Ndikuti iwo aziwerenga malamulo kuti akamabwera ku court ku mabwalo aweruza asamachule ndime imene sikukhudzana ndi nkhani imene abweretsa. Ngati wakufuna za divorce adziwe kuti divorce iyi ikukhudzana ndi gawo ili la malamulo. Ngati akufuna nkhani za katundu adziwenso kuti pamene pakukamba nkhani za katundu ndi apa. Komanso ngati akufuna kukhala ndi nkhani yakuti ana akhala ndi ndani ndipo azasamala ndani adziwe kuti malamulo amene akukhudzana ndi nkhani zimenezo ndi ati. Kuti wakabwera ku court zisakhale zovuta ife kuwathandiza mwachangu komanso mwa ukadaulo. Ndipo mmodzi mwa maloya omwe anatenga nawo mbali pa maphunzirowa a Vitumbiko Phiri ayamikira maphunzirowa ndi kuti awathandiza kupititsa patsogolo ufulu
wa amayi komanso kukwaniritsa kusasiyanitsa pakati pa amuna ndi akazi m'mabwalo a milandu, chifukwa tsopano adziwa momwe angachitire ndi milandu kudzera mukonzekera bwino. Zakuti nkhani zokhudzana maufulu a azimayi zimatulusa zinthu ma issues angapo osiyanasiyana, ndipo zimafunika kuti malamulo aja tizamvetsesa bwinobwino tikamapita ku court ndi makesi awo aja kuti tizayendesa bwinobwino. Nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Phiri yati nkhani yokhudza thumba la ndalama zachitukuko cha mdera la Phungu ikuyenera kuti ayifotokoze bwino popewa kusamvana pakati pa aphungu a nyumba ya malamulo ndi makhansala. Aphiri anena izi pa msonkhano wa akuluakulu a makhonsolo pa zamene agwirire ntchito mzaka zisanu zikudzazi. Mese Matonga ali mu mzinda wa Lilongwe kumene msonkhanowu ukuchitikira. Aphiri anati pakadali pano palikale mfundo zakayendesedwe ka ndalamazi, ndipo nkofunika kuti makhonsolo achilimike pakumvetsetsa komanso kukhala ozindikira pakagwiritsidwe ntchito ka ndalamazi. Boma silinakhale ndi position chifukwa chakuti president choyamba sana sainire, chachiwiri ngati cabinet sitinakambirane lamulo lijandatsa sitinakambirane, ndene ngati nduna silingakhale ndi position chifukwa ndine member wa cabinet. Koma ninene kunena kuti chimene bill ija inachita nchokuti inatenga ndalama zimene zikupita ku anthu ndikuzilowetsa mu malamulo akulu a mdziko lino kuti wina aliyense akadzabwera mawa asazachotse ndalama zija kupititsanso ku central government, chifukwa chakuti ndiye kuti ndondomeko ya decentralization idzakhala ngati yadulidwa. Ndipo mmawu ake mkulu wa makhonsolo a Hardroad Nkandawire anati apitiriza kulimbikitsa kugwira ntchito za makhonsolo kuti azigwira ntchito mochilimika kuti ntchito za ku makhonsolo zipite patsogolo. Nkhawa zathu zomwe tinafotokoza pangani imene pa bill makamaka mweda panga pasi mphani nkhawa zimene zikadalipo siku tizachoka, ndipo tikuyembekeza kuti mwina mawa executive committee kasankhidwa tikhala pansi kuti tipange bwanji kuti patsogolo. Kumano kuchitika pamutu wokuti kulimbikitsa chitukuko cha m'madera, kuyang'ana chitsogolo ndi chiyembekezo. Kukhazikisidwanso kwa maphunziro a primary aulere mchaka cha 1994 kunalimbikitsa mwayi wa maphunziro kwa wana onse mdziko muno. Koma ngakhale izi chomwechi maphunziro amene akhala akumaperekedwa akumalephera kupereka luso lokwanira kwa ophunzira makamaka lowerenga ndi kuwerengera. Mulipoti lathu lapadera ili McDonald Tom akulondoloza mmene ntchito yogwiritsa mafoni am'manja amakono kapena kuti matablet ikuthandizira pa kuphunzitsa vana amakalasi a standard 1 mpaka 4 zonse mulipoti. Kuwerenga ndi kuwerengera ndi nsanamira za maphunziro. Ngakhale izi zili chonchi, chaka cha 2022 bungwe la World Bank linapeza kuti pafupifupi ana 70 pa 100 aliwonse azaka 10 m'mayiko omwe chuma chawo ndi chotsika ndi omwe ndi chotsikira pang'ono samatha kuwerenga. Ku Malawi izi kuyembekezeka kukhala mbiri chabe chifukwa kuphunzitsa ana pogwiritsa ntchito matablet kukusintha zinthu pa skulu ya primary ya atsikana ya St. Joseph ku Zomba. Bali kamaonera mabeba alefa kama tuuzaso. Kuyambira lolemba mpaka lachisanu amakhala ndi chidwi chachikulu chopita ku sukulu, komwenso amakhala ndi mwayi ocheza ndi anzake pa nthawi yopuma. Komabe chidwi chake chaonjezekera nzaka zaposachedwa apa kamba kakuti akumaphunzira kulemba ndi kuwerenga pogwiritsa ntchito matablet. Zisova masamu ndikuimba ndikunena nthano ndikuwerenga nawerenga nthano kuti amayi apita kumunda akalima. Mayi ake Adolika Genti atsimikiza kuti chiyambireni kuphunzira pogwiritsa ntchito tablet mphatso akuchita bwino pa nkhani yowerenga ndi kuwerengera. Kusintha kulipo kochuluka kwambiri ipapo yambirirapo anawa kuwerenga kumavuta. Koma panopa olo anawa akakhala kuti achoka ku sukulu kuno kupita ku nyumba akakhala kuti anali mu program imeneyi kuwerenga mwana wanga panopa English chichewa amawerenga bwinobwino komanso masamu zimathandiza so masamu amasolvaso bwabwino kuposa amene programu iyi isanafike panopa. Kuphunzitsa ana kudzera matablet kuli pansi pa ndondomeko yomwe pa Chingerezi kutchedwa Building Education Foundations through Innovation and Technology
BEFIT. unduna wa zamaphunziro ndi omwe ukuyendetsa ntchitoyi mothandizidwa ndi mgwirizano wa mabungwe ya Imagine Worldwide, Voluntary Service Overseas ndi 1 billion. Wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya atsikana ya St Joseph a Ethel Chafuta akuti chiyambire ni kugwiritsa ntchito matabuleti chiwerengero cha ana pa sukuluyi chasuntha kuchokera pa 1800 kufika pa 2100. Chiwerengero chakwera kwambiri chifukwa poyambirira ifeyo tinali ndi ana okwana 1700 or 1800, koma chifukwa cha matabu amene wawa anaja akapita kunyumba amakhala ngati kuti akukopa swazi zawo zimene zapangitsa onena kuti chiwerengero chikwere kwambiri. Ngakhale ana kuti akakhale kunyumba tsiku limene ngakhale kuti anawo adwala amapezeka kuti akubwera ku sukulu chifukwa chonena kuti akufuna onena kuti adzagwiritse ntchito matabu. Ali nafe Chibwana, mkulu wa bungwe la Creative Center for Community Mobilization lomwe likuyendetsa nawo ntchitoyi, ati ndi okhutira ndi mmene matabuleti akulimbikitsira maphunziro. Ifeyo tili ndi masukulu ndithu oposa 119, kunoko kuzomba kuno alipo atatu, timaitcha cohort 2 ifeyo tili ndi masukulu 104, then tili ndi masukulu ziso ena 15 amene tawonjezera panopa. Awo ndi a research kuti tione kuti kodi program itati yasefukira ndithu bwinobwino dziko lonse bwinobwino kuti zikuzokhala bwanji komanso ndizovuta zanji zimene zilipo. Mmodzi mwa akuluakulu aku ofesi ya zamaphunziro mu mzinda wa Zomba, Agradwelo Mitenga, ati kuphunzitsa ana kudzera matabuleti kugwirizana ndi ndondomeko zolimbikitsa maziko amaphunziro. Kupindula kwambiri kwa mwana amene ali standard 1, 2, 3, 4 kuti akathe kumawerenga bwino komanso akathe kumasova timasamu ndithu zomwe mbuyo omwe zimakhala zovuta. Ndondomekoyi ikuyendanso bwino nsukulu za m'madera mboma la Zomba, komwe pa sukulu 206 zili kumeneko, sukulu 27 zikugwiritsa njira ya makonoyi. Imodzi mwa sukulu zimenezi ndi ya Mwandama. Ntchito yophunzitsa ana kuwerenga ndi kuwerengera kudzera pa tabuleti yomwe inayamba mchaka cha 2023 ikufikira ana standard 1 mpaka standard 4, ndipo kamazafika mwezi wa August mchaka cha 2029 ikuyembekezeka kudzafika ana 3.8 million nsukulu 6000 mdziko muno. Boma la Nkatabe likufuna kuika ndondomeko zimene mabungwe azigwiritsa ntchito kumadera aliwonse mbomali osati iwo kumasankha kumene akufuna kugwira ntchito. Mkulu woona za chitukuko cha kumudzi ku konsolo ya bomali a Jacob Moloko walankhula izi pamwambo umene bungwe la Temwa Malawi limakondwerera kuti lakwanitsa zaka 21 likugwira ntchito kusisya mbomali. Feston Malekezo wa Zanzambiri. Mkulu woona za chitukuko cha kumudzi ku boma la Nkatabe a Jacob Moloko anatinso kukhumudwitsa kuti dera la usisya kuli bungwe limodzi lokha la Temwa Malawi limene likugwira ntchito zosiyanasiyana za chitukuko ngakhale kuti mbomali muli mabungwe ambiri. Amoloko kenaka ayamikira bungweli kuti ngakhale lili lokha la chilimika kupititsa patsogolo chitukuko komanso umoyo wa anthu m'magawo osiyanasiyana za chitukuko. Tikukhazikitsa ndondomeko ena kuti bungwe likamabwera lisamatiuze kumene likagwira ntchito, koma ifeyo tiliuze kumene likagwira ntchito malingana ndi zofunikira zakuderalo. Kaya ndikovuta kuyenda iwo apeze njira zotaka kumane ndi anthu pamene kuchaso kuli anthu. Tikufuna wina aliyense panopa afikiridwe athandizike athe kukwanisa kulandira ntchito zosiyanasiyana zimene boma limapereka. Mawu ake mfumu yakulumbwana inati kamba kochepa kwa mabungwe amene akugwira ntchito mderali chitukuko chikadali chotsika kusisya. Kuyamba kwa Temwako, that's why kwatipangisa sifesa mafumu ngati ine as a senior chief kwatipangisa kuti tipemphe ena for taona ntchito zawo. Nde kukhala kwa awokha Temwa, you know, I mean population imakula ikukula ndiye ndine chonchi. Nde kukhala okha si kutithandiza. That's why tapempha kuti kwabwino kuti enawo abwereso kunoko kuti azithandizane. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la Temwa kuno ku Malawi Akondwani Botha ati iwo achilimika popititsa patsogolo ntchito za maphunziro, za umoyo, za ulimi, za nkhalango komanso chitukuko cha kumadera. Abotha anati bungwe lawo limagwiritsa ntchito njira yotengera zimene anthu akufuna ponena kuti izi zathandizira kuti ntchito zawo zikhale zokhazikika. Ku nkhani ya maphunziro talimbikitsa kuti kudera kuno kuzera kuma primary schools
ana ambiri azipita ku skulu ndipo azikapeza chithandizo ku masukulu. Ku nkhani ya ku secondary school tathandiza kwambiri kuti timange masukulu block komanso tipereke fees kwa ana amene ali kuvutikira masukulu ngati pakati panopo ndi kuti tafikira mwina ana okwana 5,000 imene tinayambira. Pa tsikuli bungweli linapereka masatifiketi ya ulemu kwa anthu amene akhala kugwira nawo ntchito ndipo athandizira kuti bungweli lipite patsogolo. Dera la Usisia lili mphepete mwa nyanja ya Malawi kumpoto kwa boma la Nkatabe ndipo kuchoka ku Mzuzu lili pa mtunda wa 65 km. Unduna wa zaumoyo walimbikitsa zipatala mdziko muno kuti zichilimike potsata ndondomeko komanso mfundo zovomerezeka pa ntchito yawo potengera chitsanzo cha chipatala cha Blantyre Adventist. Mlembi wa mu undunawu Abeston Chisamire wanena izi pamwambo okondwerera kuti chipatala cha Blantyre Adventist chakhala chapamwamba kwambiri mdziko muno komanso achiyika pa mndandanda wa zipatala zapamwamba mdera kuno kumwera kwa Africa. Daniel Zimba ayidiripoti. Blantyre Adventist Hospital yakhala chipatala choyamba komanso chimodzi chokha mdziko muno chimene chili pa mndandanda wa Council for Health Services Accreditation of Southern Africa COSASA, komanso chipatalachi chalandira mendulo za ulemu wapadera pogwira ntchito mwapamwamba kwambiri mchaka cha 2025 kupambana zipatala zina zonse mdziko muno. Lachinayi kunali chisangalalo ku chipatala cha Blantyre Adventist kamba ka mendulo za ulemu zimene chapeza, ndipo mlembi wamkulu mu unduna wa zaumoyo Abeston Chisamire anali mlendo olemekezeka. Achisamire ati zomwe chapeza chipatala cha Blantyre Adventist ndi zopinduliranso dziko la Malawi, choncho iwo alimbikitsa zipatala mdziko muno kuchilimika pogwira ntchito mwaukadaulo komanso mwadongosolo. Pamulingo umene amayeza anzathu akunja Blantyre Adventist Hospital akwanitsa mulingo umene kwa mulingo umene ndumene kuli zipatala za maiko ena ngati South Africa, Rwanda, Namibia ndi kwina kotero. Izi zisonyeza kuti Blantyre Adventist Hospital yakwanitsa. Komanso tikunena kuti ife akunduna wa zaumoyo tiliso ndi assessment imene timapanga imene timati stepwise assessment imene Blantyre Adventist Hospital mu zaka ziwiri zotsatizana chaka chatha ndi chaka chino akwanitsa kukhala ndi status timati 5 star. Ndipo mkulu wa chipatalachi Akhebe Kasinja wati iwo amalimbikitsa ogwira ntchito awo kugwira ntchito modzipereka ndi motsata ndondomeko komanso ubale ndi thandizo labwino kwa anthu omwe akuwathandiza. Zikutanthauza zimene zikuno panopo Malawi muno kumene mungapeze ma services apa mwamba komanso otetezeka kuno kuti kudziwa kuno kuti ndi panopo chifukwa zinthu zathu zambirizo zoti aziyeza azipeza kuno kuti zili bwino. Pofika mu mwezi wa Septemba chaka chino, konsolo ya COSASA yavomereza komanso kupereka mendulo za ulemu ku zipatala 1671 muno mu Africa kuyambira pamene konsoloyi adayikhazikitsa mchaka cha 1995. Kuperewera kwa zipangizo kukupitirira kukhudza ntchito za chipatala cha Kachere chimene chili pansi pa bungwe la Malawi Against Physical Disabilities mu mzinda wa Blantyre. Mkulu wa bungweli Mike Nyirenda wanena izi pamene amalandira chithandizo monga njinga kuchokera ku bungwe la Gift of Givers Foundation. Izi ndi zina mwa zimene Nyirenda anayankhula. Ndipo Kingsley Kanjirawaya ndi mlangizi wa zaumoyo ku bungwe la Gift of the Givers. Nkhani zathu ndi zomwe